Madaydayaw ti Apo, kararwak idaydayaw mo ti Apo. Idaydayaw ko ti Apo, ti unos ti panagbiag ko. Kantaak iti Diyos ko, kadagiti salmo, aging gamauyos ti angis ko. Agnanayon ti panagturay ti Apo, wen osyon, agarin to ti Diyos mo, iti amin at tiyempo. Madaydayaw ti Apo. Gloria kumaken Ama, ken Anak, ken Espiritu Santo. Nukasano iniugma, kasta nga agnanayon, kumalaeng. Amen. Yet tayo kwento na dagiti masakit na laylaringit agsasan Tuy lubong ken Kristo, di kanta tayo, salakan ida adua kararwa tapno pagdayaw na ken ni Kristo. Agkararag tayo. Naayat kay nagnanayon nga Diyos sa pumi nga nailangitan. Yebkas mo nga po, iti naindaklan nga panagyaman mi, iti barong agsapa, barong nga salunat, ken gundaway nga insagot mo manen kada kami, tapno wapo, umay kami agdaydayaw ken ka. Dawaten mi, wapo Diyos, nga isaganam dagiti biyag mi. Dawaten mi, nga dalusan na kami wapo, kadagiti adungas, nga basol nga naramidan mi dito sangwanam. Isagana na kami wapo Diyos, tapnon sisasagana kami nga umawat kadagiti sasaon. Dawaten mi nga italik mi ken ka dagitoy nga biag mi wapo. Adu dagiti kayat mi nga dawaten ngem dagiti kadikang runaan. So titdem kada kami. Bendisyonam ti mangited kada kami ti mensahe nga aramata mo Dios. Sapela kadi taag saong agtaod ken ka. Pakawanen na kami kadagiti adu nga babak mi. Ken Kristo dagitoy ti dawat ken pakidaw. Amen. Ipa
Umasidegtay ti Diyos, ket umasidegtumet ti Diyos kada tayo. Da kayo ang managbasol, bugwan nyo dagiti imayo. Da kayo nga ginsisingpet, dalusan nyo dagiti puso yo. Agladingit, agsangit, ken aganugug kayo, imbes nga agkakatawa kayo. Agsangit kayo, imbes nga agragragsak kayo. Agleddaang kayo, agpakumbaba kayo, iti sangwanan ti Diyos, ken itanok na kayto. Maawis ti tunggal maysa kakabsat, si papakumbaba tayo, itultuloy, iti intay panaggimong, babayan ti panangikonfesar, kadigiti nagkurangan, nagbiddutan tayo ken Apo. Maawis tayo, ngagparintomeng, kadigiti kabailan na, bayat tinatar na, at ukarte organo, bayat tintay, dumawat ti pamakawan ken Apo. Agkararag tayo. Apumi nga Jesus, itinaunday nga panawen, nga imay kakadakam. Tapno aramidem amin nga anak mo, iti pagayatam, tapno matawid mi iti pagariam. Ket pudno nga nagkurang kamin, kuram kam ken ka. Nasantuan tinagan mo, kaasyan na kam kadiyo Apo. Si kaapo nga naggapuan, itital na, ken sika tinang pabilig kadakam, para ti panagkaykay sami, amin a pinarswam. Makita mi kumati kaasim kadakam. Apo, ket pakawanen na kam, si kakadi ti agari, ti puspuso mi ken ti agnanayon, itinagan ni Jesus. Amen. Amen. O Apo, Iturog na ken ka, palanasen ti dalan ko. Pagranyagem kad rupam kanya, tapno sikati pagnaeda. Amen. Maawis dagiti asers, patsyempo iti panangurnong tayo, kadagiti sagsagot, ngagpa iti multipurpose building tayo.
Naragsakanak idi kinunada kanyak intay iti balay ti Apo. Naimbag nga agsapa tayo amin kakabsat iti daytoy nga aldaw ni Apo Jesus agyaman tayo iti kanito nga impay namanen ti tunggal maysa kanya tayo tapno sangsang kamaysa tayo nga agdayaw ken agyaman. Ket kastamet nga kablaawan tayo amin ti tunggal maysa kitayin nyo man dagita ti likudan nyo kakabsat sangwanan nyo man isiman nyo man isuda agyaman nak tadaka iti daytoy nga kanito. Hangka nga nag-absent kakapsat, wanayo man. Ken kastamet kadagiti adda iti online tayo naimbag nga aldaw agsapa ken rabii sa dino man tayan nyo kadagiti na duma-duma nga lugar saan laing iti pagilian tayo ken kastamet iti ballasiw taaw. Ket agyaman tayo ket sapay lakumata ti agtultuloy nga talna kapya ni Apo ti ipaay na ti tunggal maysa kada tayo. Kakabsat, kablaawan tayo man, dagiti umuna nga gundaway nga adda iti nagbabaitan tayo, tintay panagdaydayaw ken panagyaman ken Apo, agyaman tayo, dagiti kakabsat tayo nga maminsan manen nga nakadwa tayo iti uneg ti iglesia tayo, dito'y gibong tayo ti Ilocano, kidawek man ti panagtakder ni Gallery Kiling, ayan, at taga-aga UMC, iti Delphine Albano, ada isunad toy tapno ilakad mo ti karkararag tayo ti panag-abroad na iti Oman iti UAE ken kastamet ken ni Crisel May Galientes taga Antagan second Tumawini Isabela ken kastamet ken ni ayan na ni ate ko ayon thank you welcome. Kastamet kinikabsat nga Charito Manuel nga taga Binalonan, ayan, nagyaman tayo. Ngamadad to iso na to Santa Cruz, Manila. Kastamet kini Cheryl Laiko, muna nga gundawe, nga nagapupay sa Guday UMC, iji Quirino Province, ayan. Ken kastamet nga agyaman tayo, iti daytoy nga kanito, nga makadua tayo mat, ti Bungobong family, digitag kabsa, dinanay net, ayan, welcome po. So dagat naggapoy jay balasiw taaw, agyaman tayo, iti kanito nga makadwa tayo, digito nga kakabsat tayo. Kaya agyaman tayo may tigundaway, nga makaawid da, iti pagilian tayo, tapno kastamat masarong karan damot, digiti masarong karan da tayo, kas may isang gimong, iti Ilocano service, nga naminsan nagbalenda nga paset, iti iglesia tayo, ken kastamet kadagiti lugar nga nagapuanda ilida nga lugar ditoy Pilipinas. Agyaman tayo, welcome at karkararag mi nga bayat ti kadayo ket saan kayo nga maumuma nga adda toy central. Kastamet nga agyaman tayo adda met ni Zed Mansano from Galimuyod, estudyante iso na ijay Valenzuela UMC, ay Valenzuela City. Kaya agad-adal kasmay sa nga doktor. Ayan, ijay Olfu Valenzuela. Ayan. Adapay ka digiti baro nga makadwa tayo. Umuna nga kanito nga makadwa tayo iti daytoy nga panagdaydayaw tayo. No mabain kayo man kakabsat gyamang kami iti panakipasetyo iti Ilocano service ket sapay la ko bang ipakamuyo kadagiti lugar tayo nga adda iti gimong dagiti Ilocano dito'y Central United Methodist Church ket maawis ti tunggal maysa kanya tayo. Ken kastamet nga dagiti aramid nga kayat kuman nga idanon met kas maysa nga dagiti na duma-duma nga aramid tayo dagiti sumaruno nga lawas into numalem maawis amin nga WSCS iti Thanksgiving and Memorial Sunday alas 12 into na madamdama iti Garcia Hall maawis dagiti amin nga WSCS ket into no 15 iso ti Thanksgiving and Donors Recognition Sunday Friday daytoy ket maaramid ijay Garcia Hall into no November 15 ket into no 16 maawis kayo mat into no Sabado daytoy ti makunkuna nga district-wide Festival of Faith and Thanksgiving. So nga maawis amin nga taga Central nang nangrura dito Ilocano, maawis kayo nga makipaset tayo iti daytoy nga aramid iti distrito tayo.
tapno kasta kat agtultuloy nga makita damot dagiti bilang dagiti taga Central nga nang runa iti Ilocano Service ket ada representative tayo. Isumet ti panangitid tayo, DJ mission support tayo nga 365 pesos when 1 peso a day para kadigiti aramid mission iti distrito tayo. So into no Sabado, maaramid dayto iti alas 8 aging ganat malpas pangaldaw. Ken kasnamet nga maramid iti Choral Festival in celebration of the 53rd anniversary of His Sound Choral Philippines. Maramid iti Central UMC alas 6 mangrugiti alas 6 ti rabii ditoy Central UMC ket maada dagiti inawis lang ana dumadumang koro kadagiti iglesia ken kastamet kadagiti sabaling iglesia. Babaen ti panangidangulo ni Ate Francis Blances. Iso nga iramraman tayo kadagiti karkararag tayo. Ken kasnamet nga into no Domingo kakabsat maawis kayo iti Thanksgiving Sunday. Thanksgiving Sunday tayo into no Domingo. Ken alauna aging gana alas 3 ket ada maaramid nga church-wide symposium on mental health. Kaya maawis kayo amin kakabsat nga makipaset iti daytoy nga aramid ti iglesia tayo nang runa nga dagitoy ti kadawyan nga issue about mental health. So maawis kayo amin kakabsat. Ken ikarkararag yumet nga into no November 18 aging ganat 23 ket maaramid ti Philippine Central Conference 22nd regular session nga maaramid ti Wesleyan University. Isu nga into no Lunes aging gana Biyernes awan toy pastoryo kastamet kini Admin Rani ni Diaconesa Medi ni bakit ko ken kastamet ni Ate Imelda ket adda kami ijay kas mangirepresent maysa nga mangirepresentante kadagiti delegado iti Philippine Annual Conference iti daytoy nga Central Conference tapno mangpili manen kadagiti tallo nga agbalin nga obispo tayo iti lasod iti maysa nga quadrennium wenno upat nga tawen. So kidawen ti panangi karkararagyo nga sapay la kumata na balegi daytoy nga aramid iti iglesia tayo. Ket maramid daytoy iti Wesleyan University ket maawis kayo met nga no adto ti gundaway yo tapno kasta ket ag-observe iti daytoy nga Philippine Central Conference nga amin nga komperensya babaen kadagiti napili nga representative kadagiti pastor ken laiko kadagiti na dumaduma nga komperensya manipod NPAC aging gana Mindanao ay kita-kita ijay Wesleyan University Cabanatuan City. Ken kasnamet nga ikarkararag yu ti Medicaravan medical mission nga aramidin into no 22 ijay Rosario UMC. So ikarkararag tayo kaspaset nga misyon ti iglesia tayo ada maaramid nga medical mission into no 22 ijay Rosario, Batangas. So ikarkararag tayo met. Ken kastamet nga into no November 23 isumat tayo ti PAC UMW 13th Annual Thanksgiving Celebration. Ken kastamet nga into no 29 into no 24 di maudi nga Domingo iti bulan ti Nobyembre ket isu ti makungkuna nga Harvest Festival Thanksgiving tayo dito ay Central UMC. Ken kastamet kadagiti into no 27 isu ti Hanging of the Greens ken kadagiti na duma-duma pay nga aramid ti iglesia tayo. So ikarkararag tayo ket kastamet nga into no November 16 ti oras iti alas 12 ti impunto at ati maaramid nga ICANN seminar. Iti student center nga dagiti Malaysian missionary ket umay dadtoy mang bisita diti Central UMC ket ada basit aramid da wenno seminar nga idangulwan da ket maaramid diti student center tayo. So dagiti ti daduma
nga aramid tayo iti daytoy nga lawas na ken dagiti sumarsaruno nga lawas ket kidawek ti panangi karkararag tayo kadagitoy tapno nakastaket na balegi. Kidawek taman ti multimedia tapno i-post dagiti daddo mapay nga damdamag kakabsat. Our dream to accommodate ministries in the MPB or the Multi-Purpose Building Project is slowly but surely making progress. We are now on phase 2. The foundation has been laid. Now, on the ground floor. So far, we have accomplished 24% and we are grateful to everyone for your financial gifts. And yes, you can still contribute to this worthy endeavor. Thank you very much, and may God continue to bless you abundantly. So tuloy tayo nga suportahan aglalo daytoy coffee table tayo ket no adati kayat na nga makipaset iti daytoy tapno kasta ket may pablak dagiti pamilya tayo no adanig negosyo yo ket mabalin kayo nga mangi-sponsor iti 1/4, 1/2 ken kastamet may nga 1 whole kasi amin nga maurnong iti daytoy nga coffee table project ket mausar iti panangipasdek tayo nga agtultuloy nang nangro ti phase 2 panangipatakder di umuna nga dua nga tukad aging gana upat nga tukad iti multipurpose building tayo. Ken kastamet nga dagiti amin nga agtutubo maawis kayo nga luktan tayon daytoy kung kuna tayo nga upper backs reloans ket marami daytoy into no November 29 dito student center tayo. Ken kastamet nga maawis kayo no kayat yo ti mangted iti gift giving para kadagiti Legoland street children ministry tayo mabalin nyo met nga suportaan babaen kadagiti gift cash gift o di kaya in kinds nga itid to iti outreach ministry tapno kastakit digay to ti i-provide tayo tapno kastakit itid tayo to gift giving tayo into no Disyembre. Sige kakabsat tumakder tayo amin ket kablaawan tayo man abrasain tayo man dagiti kakabsat tayo bayat nga kankantain tayo ti timpuyog dagiti Kristiyano.
palentay nga tibilin na, ayan ayat tirebeng mo, ti kapadama tao. Ayan ayat tirebeng mo, tunos ken nakem tayo. Ayan ayat tirebeng mo, tunos ken nakem tayo. Agdayaw tay nada sang kamay sa, ti pamati ken inanama. Ayan ayat tirebeng mo, ti kapadama tao. Tirebeng mo, tunos ken nakem tayo. Ayan ayat tirebeng mo, tunos ken nakem tayo. Agdayaw tay nada sang kamay sa, ti pamati ken inanama. Ayan ayat tirebeng mo, ti kapadama tao. Iti epistola masarakan iti libro ti Hebreo, ti may kasyam nga kapitulo, manipod iti may kasangapulo ket upat nga bersikulo, aging gana iti 20 ket 8. Kasto iti kunana. Ta saan nasimbrek ni Kristo iti nasantuan, adisso nga aramid ti tao, ken ladawan laeng tinapaypayso adisso. Simbreket di sa dilangit, ayan na ita iti sangwanan ti Diyos gapu kadatayo. Tinawen asumbrek ti kangatuan, apadi iti kasasantuan adisso, amang idaton iti dara ti animal. Ngem saan anamin adu asimbrek ni Kristo, amang idaton ti mismo abagina. Tanuks kasta ti maaramid namin adu, met kumang agsagaba manipod iti panakaparsway ti lubong. Ngem iti kinagpaysuna iti paggibusan dagiti palawen, na minsan la nagparang ket saan na naulit, tapno ikaten na ti basol babaen ti panangidaton na ti mismo abagina. Na ituding amatay ti tao ti maminsan ket kalpasan na ukumen ti Diyos. Kastamet amang mamimpinsan amay daton ni Kristo amang ikat ti basol iti adu. Agparangto iti maikadua daras ngem saanen agapu iti basol, no diket tapno isalakan na dagiti mangnamnama iti yaay na. Kidawek man ti panagtakder ti tunggal may sa kanya tayo ti panakaibasa ti Ebanghelyo ni Apo Jesus manipod ti surat ni Marcos ti 12 nga kapitulo bersikulo 30 ket 8 aging ganat 40 ket 4 ket kastoy ti mabasa tayo. Bayat ti panangisursuro na kadakwada kinunana. Annadanyo dagiti mamaestro iti linteg. Magustuhan da iti magna asi kakawes iti nagayad ken makablaawan asi raraem iti publiko. Pilienda dagiti kangrunaan at ugaw kadagiti sinagoga ken katanukan a lugar iti piyestaan. Gundawayan da dagiti balo a babae ket takawin da dagiti sanikwada sada ipakpakita iti atidog nga panagkarkararagda, nadagdag sentu ti dusa da. Iti agtugtugaw ni Jesus iti asideg iti nagpagitintinagan iti daton ijay templo, pinalpaliiw na iti panangipisok dagiti tattao iti kwartada. Adu ti babaknang nga nangitinag iti nawadwad a kwarta. At dabalo a babae, ano panglaw ang nangitinag iti dua a siping. Inayaban na ni Jesus dagiti adalan na kinunana, ibagak kada kayo adu iti intinag tinapanglaw a balo, iti
pagitintinagan iti daton ngem ti intinag dagiti dadduma. Tati intinag dagiti sobra ket kinabaknang da. Ngem ti balo numan pay napanglaw inted na ti kakaiso nga adda kenkwana. Inted na iti amin a mabalen a pagbiag. Diyos ti mangbendisyon ti tunggal may sa kanya tayo, ti panakaibasa ken panakadingeg, ti nasantuan a sasao. Amen. Amen. Ti sasao anaragsak, sao ama magbiag. Ti sasao anaragsak, sao ama magbiag. Amen.
Padayawan tayo iti Apo, babaen ti nangigan tayo nga mensahe iti koro tayo. Maawis met, dagiti siya sinuman kada kayo nga dati talento ng makipaset iti ministeryo ti koro ket mabaling kayo nga kontaken dagiti presidente na ni ate ni Miss Rumbawa tapno kasta ket makipaset kayo lalo no agkankanta kayo kadagiti video okay kay maka 100 kayo mabaling kayo dito yung kakabsat. Ayan. Kahit kuman nga basahin iti surat ni Marcos, iti binasak na tayo ng mangrugi tayo iti 40 ket maysa gingana ket 40 ket 4. Idi agtugtugaw ni Jesus iti asideg ti pagitintinagan iti daton iti templo, pinaliw na ti panangipisok dagiti tattao iti kwartada. Adu ti babak na nga nangitinag tinawadwad a kwarta. Adda balo a babae a napanglaw a nangitinag ti dua a siping. Inayaban ni Jesus dagiti adalan na ket kunanana ibagak kada kayo adu iti intinag iti napanglaw a balo iti pagitinagan dagiti daton ngem ti intinag dagiti dadduma. Dati intinagda dagiti sobra ti kinabaknang da ngem ti balo numampay na panglaw inted na ti kakaisuna nga adda kenkwana inted na amin ang mabalin na pagbiag. Iladawan tayo man kakabsat iti gimong tayo bayat tintay panangted kaskam kameng tintay panangidaton kadagiti amin nga adda kanya tayo. Anya nga tati makunayo kadagit kanya tayo nga Ilocano ti espiritu iti panagyaman ken Apo nang nangruna no panangited tayo kadagiti datdaton tayo. No saludsudek ti tunggal may sa kanya tayo kas ti salsaludsudin dagiti doktor kanya tayo yung nga isut check upin na kumusta nga ti vital sign mo. No saludsudin da ti vital signs tayo, kumusta yung heartbeat tayo, kumusta yung blood pressure tayo, kumusta met yung pulse rate tayo, kinda dumapay. Ngem no saludsudek, kumusta met ti panangted tayo kas may isa nga Ilocano. No umay tayo makigimong iti iglesia ni Apo Jesus. Tunggal Domingo kakabsat, iso ti panawen ti panagdaydayaw tayo. Ken panangted kadagiti daton wenno sagsagot tayo, gaputa, agyaman tayo kadagiti amin nga impaay na. No saludsudek met ti tunggal may sa kanya tayo man, ingato man kakabsat, no ti kadagiti panangiyawat tayo, kadagiti karkari, panagyaman ken apagkapullo tayo, maragsakan, wenno magustuhan nga ta ni Apo Jesus, dagiti daton titunggal may sa kanya tayo. Ken kastamet titunggal may sa kanya tayo, maragsakan nga tamet ni Apo Jesus, kadagiti sagsagot, kaspaset ti panagyaman, karkari, apagkapullo, wenno panangted tayo, gapo iti kinabaset, nga saan nga umno sigon kadagiti parabor nga inawat tayo ken Kristo. Ket kas maysa nga namati kinunana iti Marcos 12 ti may kasangapulo ket 2 nang rugi iti kapitulo iti maysa nga aldaw na pan ni Jesus ti templo. Ket nagtugaw iti asideg iti lugar ti pagitinnagan kadagiti daton. Nagtugaw isuna ket nagpalpaliiw bayat ti panangikabil da ti tunggal daton da. Adu tinabaknang nakasuot tinagarbo nga kawes nga simmangpet ket nangikabil da iti adu nga kwarta. Kalpasan na limabas ti maysa nga napanglaw a balo ket nangikabil laeng iti dua a baset a sinsilyo nga kakaisunang adda kenkwana. Ket daytoy mangipakita no kasano iti panangidaton ti maysa nga balo. Kidawik man kakabsat, pakingato man dagiti balo nga adda iti daytoy nga kanito, dagiti balo.
Sige, hangkay mabain ng kakabsat. Sino dagiti balo kanya tayo? Iti dayto nga kanito. Ayan, da ni Nanay Sel. Ni Nanay, aday jay likod. Sino pa'y? Ti balo kakabsat. Isuda dagiti kakabsat tayo nga maysa nga tao nga natayen dagiti asawa da. Ket agmaymaysadan ti biag. Narigat ti kasasaad dagiti balo iti panawen ni Apo Jesus gaputa awan ti namnamain da, awan ti mambiag kanyada. Imay ti agmaymaysa iti templo ket nangikabil iti dua nga sinsilyo ket nga panangidatunan na ket isu nga kakaisu na nga addaken kuana. Awan ti kwarta ti balo manipod ti trabaho, gaputan natay ti asawanan, awan ti namnamain nan. Malagipyo ti kapadasan da Ruth, kini Naomi, diba? Idi pumanaw dan, gaputan natay, dagiti kadwana, dagiti dua nga manugang na, agsubli kayon, kadagiti naggapuan nyo. Awam met ti anak kon, nga agbalin nga sumaruno, nga tapno kastakit, agbalin nga asawa yu kuma. Hanak met mabalin nga aganakin, ket urayin yu isuda, ngamin idi ununa nga panawin, no natay DJ anak mo, ket nabalo di manugang mo, DJ sumaruno, nga anak mo, te agbalin nga asawa na, ket agmay samit, naggidan nga natay, dagito nga anak na, nga nabalo, dagiti manugang na, ket kasjay ti kasasaad da, awan tinamnamain da, iso nga pagsubsublian ni Ruth, iso da kalagiti lugar nga naggapuan da. Ngayon may isa kanya da, tinabati kit si Murot. Kini Naomi. Kastamet kanya tayo, dagiti balo, awan ti kwarta na, kuna tayo, awan ti tumulong kanya da, nang nangruna, no awan ti anak na. Awan ti mangted ti kasapulan da, awan ti mangted tapno kastakit agbyag da, dagito yung kakabsat tayo. Isut gapo na nga mabasa tayo ti umuna nga Timoteo chapter 5 verse 3 to 5, tulungam dagiti babae abalo, tapudno a makasapol iti tulong. Ngem no adda anak wenno apuko ti may sabalo masapol asursurwanda nga umuna dagiti pagrebenganda iti pamilya tapno makasubadda kadagiti naganak kadakwada ken appuda. Agsipud ta daytoy ti pakaragsakan ti Dios. Ti pudno abalo nga agbibiyag nga agmaymaysa intaleknan tinamnaman na iti Dios ket aldaw rabii nga agkarkararag ken agdawat ken kuana iti tulong. Nang nangrunan no agmaymaysa. Awan mangnamnama kadagiti anak na, apo ko na, narigat ti kasasaad dagiti kakabsat tayo nga balo. Kinuna iti Christian Pure, kunana, iti summary article, kinuna na, agpada nga ipaganetget ti daan ken baro nga tulag, iti kinapateg ti panangaywan kadagiti balo. So nga datayo nga naganak no nabalo dagiti naganak tayo saan tayo kuma nga baybayan isuda. Mangipakita iti pannakaseknan ti Dios kadagiti balo gaputan nalakada nga maapektaran. Naipasdek dagiti linteg amang salaknib ken mangsuporta kadagiti balo a babae ken iti nagkauna a kagigumungan dagiti Israelita. Iso nga oray dagiti Israel adda dagiti linteg nga isut mangtulong, mangsuporta kadagiti babae nga balo. Tanarigat ti kasasaad kadagiti nang nangruna no nabalo dagiti babae awan ti mangtulong kanyada kadagiti nga panawin. Isut gapo na nga idatag ti Biblia ti sumagmamano nga istorya. Malagipyo iti balo nga ni ijay Sarepta ni Ruth ken ti balo anang ted ti dua nga sinsilyo kas wenno ti binasak kanyayo tatay. Mangipakita ti kabibiyag dagiti balo iti panawen ti Biblia.
Nangaramid dagiti nagkauna nga Kristiyano nga iglesia iti sistema no kasano ti panang suporta kadagiti babalo a babae. Agraman ti inaldaw a panangiwaras kadagiti taraon ken panangipasdek ti urnos kadagiti balo. Nga impaganetget dagiti amma tayo ti iglesia nga adda ti pagribingan tayo ang mga iwan kadagiti balo a babae. Oray iti panawen ti Biblia ken ti panawin tayo tata. Ipagpaganetget na ti tunggal may sa kanya tayo ti pagrebengan tayo ang mga iwan kadagiti balo nga babae. Isu nga oray iti kagimungan tayo ada dagiti naaramid nga laws wenno batas nga kuna tayo paglintigan, tapno kastakit maprotektahan dagiti balbalo, iti kagimungan tayo. Kastamet kadagiti panursuro ti Biblia, maipapan kadagiti balo, nga babae ket mangipaay kadagiti napateg, eleksyon kadagiti Kristiyano, agraman ti kinapateg ti pannakipagrikna. Nang nangruna no agkasapulan dati ustisya, iti kagimungan tayo. Dagitoy nga sursuro kakabsat kas Kristiyano karitin na tayo nga mangusig manen kadagiti pagalagadan nga panangtrato tayo kadagiti kamkameng kadagiti kagimungan tayo nang nangruna kadagiti balo iti kagimungan wenno ti iglesia tayo. Laglagipin tayo nga inayaban na tayo ni Jesus. Inayaban ni Jesus dagiti adalan na nga umasideg ken kuana ket inaramid na dayta kadakwada. Isut gapo na nga idinangitinag iti daton na daytoy nakita ni Jesus no kasano iti inaramid na nga impaay na saan laing nga tidwa nga pirak nga adakanyana ngem kastamet nga indaton na oray ti panagbiag na. Isunat gapo na nga rod kakabsat, babaen iti daytoy nga istorya, kariten na tayo nga adda nga interesado ni Jesus, ti kinadakkel ti panagpuspuso na numangted, ngem ti kinadakkel iti sagot na. Saan ang maipapan ti kinaado iti ited tayo, no diket kasano ti panangted tayo kadagiti sagot tayo. Inted ti balo ti amin nga adda kenkuana. Ti Dios kitikit kitain na kas kinunana saa ti Dios adda nga interesado ti kinadakkel ti panagpuspuso tayo numangted tayo. Ngem ti kinadakkel dagiti sagot tayo. Saan ang maipapan ti kinaado ti ited tayo, nudiket no kasano ti panangted tayo, kas ti inaramid ti balo. Ammo tayo nga adda ti nagdumaan dagiti na imbubukudan ken dagiti managimbubukudan. Naduma ngamin nang nangruna kanya tayo nga Kristiyano o kuna tayo nga Kristiyano, ado dagiti pakaseknan tayo, kadagiti bagi tayo, kadagiti biag tayo, ado dagiti kayat tayo nga aramidin, nga no daduma isut laped tapno kasta maited tayo iti kangrunaan para kini Apo. Kas pangarigan kuma dagiti kinabaknang nga adda kanya tayo. Ay mangtidak kumaang ni adamot ngamin gatangik pay. Di kaya kasi tayo, di ba? Ado dagiti laped. Isut gapuna nga tikayat ni Apo mapukaw kuma ti panagimbubukudan nga karirik na tayo nang nangruna no agidaton tayo ket modelo tayo ti balo nga nabasa tayo tinasantuan asurat. Isut gapuna nga rod kakabsat nga tipudno a panangted ket agtaod gapu ti panagayat tayo ken Apo Dios. Ken ti sabsabali. Ti panangted ket saan nga agtaod
iti panagtarigagay, tapno kasta ket mabigbig tayo. Banbantayan na tayo ni Jesus, ket kitain na no kasano ti kaado, dagiti ited tayo ken kuana, ken kasano ti panangited tayo, ganwat dagiti panangted tayo. Ngamin ti pudno a panangted ket saan amay papan ti pananggunod, iti pamadayaw wenno gunguna. No di ket mangted tayo, kas daton, ngamin paset ti panagyaman tayo, ti aramidin ni Kristo kadagiti biag tayo. Bagay dito Central, awamat nang runad ti Ilocano ya, mangmangted tayo, tapno kasta ket mapadayawan tayo, magungunaan tayo, haan nga digijay iti purpose tayo tapno mangtid tayo. Mangtid tayo gapo kaspaset ti panagyaman tayo ken Kristo. Saan tayo nga ipasindayag dagiti daton tayo nga gapo kas iti modelo tayo nga babae nga balo. Saan tayo nga ipasindayag? Ay hanak hanga na ipatakder dayta no hanak ka ng tid nang idaton ti kastoy nga pirak, di ba? Kasjay tayo nadaduma, di ba? Kasjay. No kasjay ti espiritu tayo kakabsat, managing bubukudan tayo. Ngem no bigbigin tayo nga iba ka agyaman na kiniapo in instrumento ak pinabaknang nak ket impaay ko daytoy tapno kasta ket mausar iti iglesia na. Gapo ti parabor nga impaay na, kayat na asawin. Ti sursuro, ti modelo, nga naadaw tayo tinasantuan asurat. Addaan kada tayo. No, mampay ni Jesus, adda iti templo, ket nang ted gapo ti kayat da, nakita na dagiti dadduma, nga naging bubukudan da. Agsapsapul da ngamin dagiti dadduma iso nga mangipaay da iti atensyon. Tapno makita da ti inaramid da, makita ti sabsabali no kasano ti panagkita da nga isuda ket manangted. Ngem ti sangwanan ni Apo saan nga mapadayawan ni Apo gapo kadagiti intensyon da. Isot gapo na kakabsat, inted ti balo a babae ti amin a panagbiag na. Kasjay tayo kumamit. Kaya't na asawen, nagtalek tayo iti Diyos, agtalek tayo ti Diyos. No inted tayo, dagiti daton tayo, nga kwarta, panawen, wenno talento ti Diyos, ket saan nga idilig ti Diyos, dagiti daton tayo kadagiti dadduma nga tattao no kasanudamet nga nangted. Na isang sangayan tayo amin iti Diyos. Mabalin nga ad-adu ti tiyempo wenno ad-adu ti kwarta nga naidaton dagiti dadduma ngem ti kitain ti Diyos no kasano ti panangipaay tayo dagitoy tinagloryaan nga aramid ni Kristo. Ket kasjay kuma, buyugan, tinaparabor, a panagyaman, a puso. Adaan ragsak, nga panangipaay tayo, kadagiti bendisyon nga impaay ni Kristo, kadagiti bibiyag tayo, anyaman dagiti inawat tayo. Isot gapu na nga rod, anyaman, a maipapan kanya tayo, kayat ni Apo, nga mangted tayo, kas modelo ni Kristo. Kas tibalo, nga impaay na, nga modelo tayo, no kasano tayo nga mangtid. Tiket kitain ni Kristo kakabsat, no kasano ti panangted tayo, nga addaan, oray ti panagbiag tayo, ipaay tayo, ket dijay ti kayat ni Kristo. Saan nga kayat ni Kristo? Oray adu ti ipaay tayo, ngem sobra lang, kadagiti paraburmet nga impaay na saan nga maragsakan ni Kristo. Agbalin nga rod kuma nga modelo tayo daytoy nga balo. Tapno kasta ye vital signs ti espiritu ti panangtid tayo ket normal na sayaat. Saan nga hypo, saan nga
nga nangato ti dara tayo, nga nababa ti dara tayo, amot nga sobra ti pulso tayo, ngem, ibig sabihin, kayat ni Apo Diyos, normal, dagiti vital signs tayo, ti panangted tayo, ken Kristo, anyaman dagiti bendisyon nga impaay na, ken kasta, kaspaset ti panagyaman tayo, ken kuana. Bendisyonan na tayo karon kuman ni Apo Jesus, ket agtultuloy nga bendisyonan na tayo iti amin nga aspeto ti panagbiag tayo. Tapno kasta agbalin tayo mat kakabsat nga bendisyon ti sabsabali gapo ti pamati tayo ken Kristo. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Di kay mapan nga ima-ima iti matang ti Apo, masapol amang itugot ti tunggal maysa ti sagot, kas mayan norot temparabor ti Apo a Diyos tayo. Maawis tayo met nga mga ramat iti online banking, babaen iti bank account iti Central United Methodist Church, ama iparang kadagiti screen tayo. Uy sagot nga yegmi, nagtaud ako kwa, mintalek mo kada kami, dakam ti hagaywan. Sagot mo, ay wan mi apod no, ket no pagyaman ited mi, naragsak puso mi. Amen. Kararag tayo. Agtultuloy kami nga agyaman, o Apo, tingin na imbag mo, kinaparabor mo. Agyaman kami, iti modelo mi kumakasti, balo. Nga nyaman, nga impaay mo, kanya na, kastamet ti panagbiag na, impaay na, asiraragsak yan ka, o Apo. Bendisyonan na kam, o Apo, isublim din na aglaplapusanan, nga grasya, ken parabor, kadigiti biag, ti tunggal maysa, kadigiti anak mo, tapno agbalin damot nga bendisyon kadigiti sabsabali, ket mausar dagitoy nga daton tapno maipasdek ti pagariam babayen ti Iglesia mi ditoy Central UMC. Daytoy ti dawat mi itinagan ni Jesus. Amen. Amen.
Kan kamo Diyos, gaputi naimbag mo. Tuy puso ken timeng, yebkas at panagtarik. Manipod pa'y ini, grasyang di alwag mi, ayak di mabubos, di sagot mo, O Diyos. Naimbag nga Ama, agtalek kami ken ka. Idem humatragsak, ken tinatal na abyan. Grasyang parawiwid, isalakan nakam, didakes ken sakit, Kidawin tayo malamin kakabsat, siya sino man ti kahit na umay ti sangwanan, tapno may kararagan, karkararag tayo med, dagiti ag board exam, iti nursing, iti daytoy nga maudi nga aldaw ti Domingo, nang rugi di kalman, ken kastamet kadigiti agtarigagay nga apan yabalasi tao, tapno agtrabaho, maawis kayo med, ken dagiti laduma nga dati pagyamanan na, araraw, ken kiddaw, ken apo, ket maawis kayo. Ken kastamet nga makalpasan ti aramid tayo, maawis kayo, iti Sunday school tayo, iti timpuyog, no hangkay nga apura, tapno kasta ket sangsang kamaysa tayo, iti daytoy nga aramid. Kararag tayo. Amami nga da sa dilangit, agyaman kami manen, iti daytoy nga kanito. Tapno agrukbab, agyaman, ken padayawan tinagan mo, kadigiti bibiyag mi. Agyaman kami iti kanito, nga impay mo, ti likudan, kadigiti adu nga aramid, dagiti anak mo, agtultuloy da, nga idaton, dagiti biyag da, kaspaset, ti panagyaman da, ken ka, gaputi kinaimbag mo, kadigiti naglabas nga aldaw, kadigiti bibiyag da. Wena po, kaspaset, ti panangbigbig mi, ti kinaimbag mo, sangsang kamaysa kami kadi, nga ripetem, nga daan ti maysa, nga ayat, pamati, ken panagserbi ken ka. Agyaman kami met, iti daytoy nga kanito, o apo, nga di na kam binaybayan, numampay adu dagiti nagdalyasatan mi, nga panubok kadagiti naglabas nga aldaw. Agyaman kami met, o apo, iti panang salwad mo, kadagiti kakabsat mi, nga naapektaran iti bagyo, nga naglabas, kadagiti sanlaing ditoy Luzon, ken kadagiti naduma-duma pa nga lugar, o apo. Ado dagiti naperdi nga pagbiyagan da, dagiti naipasdek nga pagtaingan da, ken kastamet kadagiti naduma-duma pa nga pagbiyagan da, nga mabalin nga napukaw gapu iti daytoy nga naglabas nga bagyo, apo. Maminsan makadi manin, o apo, nga kidawe mi iti panakikaadam kadakwana. Tilikudan kadigitoy nga panubok. Pakitam kadi, o apo, babaen ti presensya ti espiritum, tapno tultuloy da ka nga pagyamanan, tultuloy nga agdayaw da ken ka gapu ti kinaimbag mo. Kastamet kadigiti kakabsat mi nga ag-board exam, kadigiti na duma-duma nga nagadalan da. Iti daytoy nga kanito, dagiti nursing student. When apo, maysa kadigiti ag-take ini Jaire Lord, apostol, tultuloy mi nga kidawen, iti daytoy nga kanito. Bayat nga panangilipas na, tultuloy nga ikam ti sireb, laeng, tapno kasta, maipasana, iti daytoy nga tarigagay na. Para iti nananay nga masakbayan nga incommit mo kanya na, tapno tultuloy nga pagserbian na ka, o apo, kadagiti sumaruno nga paset ti panagbiag na. Yaman kami met, iti dayto nga kanito, apo, nga maikararagan, dagiti adasagsagubanit na, kini Kuya Edwin Corrales,
ti napartak nga panagpalaing na manipod iti ananayin na nga sa gubanit o apo kidawe mi iti nananay nga panangipaay mo ti pigsa karadked babaen kadagiti agas mangagas ken pagagasan o apo nga inusar mo nga instrumento. Bendisyon na met o apo dagiti daduma pa nga paset ay ayatim mi nga paset ti pampamilya mi nga dasag sa gumanit da. Dagiti kakabsat mi nga dati sakit nga wenno saan da kadagiti pagagasan o apo bendisyon na misuda. Ipaay mo iti nananay nga sa luwad mo tapno kasta mausar dagiti mangagas o apo tapno maisubli iti laing sa gubanit nga addaan kanyada. Tapno maaramid da dagiti pagayatam, tapno mapagserbihan da pay dagiti pampamilya, ti komunidad ken kastamet iti iglesia nga nangipaayam kanyami. Bendisyon na mo apo dagiti agtarigagay nga agtrabaho ballasiw tao. Kastamet dagiti amamin pay nga paset nga adda kadagiti ballasiw tao nga paset ti pamilyami. Bendisyon am kadi isuda. Tultuloy mo kadi nga patibkeren dagiti pamati da. Tultuloy mo kadi nga aywanan isuda numampay mayadayuda manen kadagiti pamilyada ken kastamet nga adayuda kadagiti pampamilyada. Tultuloy mo kadi nga aywanan isuda bayat kadagiti panawen nga kaadada ijay agingganan tumanin nga tigundaway nga ipaay mo nga makasublida kadagiti pagtainganda. When apo bendisyon am napada-pada titong galmay sa kanyami. Adu dagiti tartarigagay, kidaw, ken kararag, titunggal maysa kadagiti anak mo, ngem agyamang kami, tigundaway nga makaasideg kami ken ka. Tapno kasta, dumawat kami ken idatag mi, dagiti biyag mi, nga addaan, panagyaman o apo, gapu kadagiti inaramid mo. Ket bendisyonan na kam kadi o apo, ket mangnamnama kami nga ti pagayatam ti maaramid kadagiti bibiyag mi, nga saan nga dagiti pagayatam mi o apo. Well, apo, bendisyonan na kami kadimanin, iti sumaruno nga Domingo, lawas, patibkaren na kami, babayan ti Santo nga Espiritum, ti panakikaadam kanyami, ikan na kam kadi, tinananay nga sireb, ken laeng tapno saan kami nga agkurang, kadagiti amin nga aramid nga impaay mo, kadakam o apo, tapno kasta, sika iti may rukbab, kadagiti bibiyag mi o apo. Yaman kami met, kadagiti kakabsat mi, nga nakaawid manen iti pagilyam mi kas pangarigan kadagiti bongobom family agyaman kami ken dagiti daduma pay nga paset nga naggapu iti ballasiw taaw nga inikam ti gundaway nga makaawid agyaman kami ti gundaway nga impaay mo tapno kasta makadwami met iti daytoy nga gimong mi ken kastamet kadagiti daduma pay nga paset ti pamilyada. Wala po sangsang kamaysa na kami kadi bendisyonan. Ket mangnamnama kami o apo, nga dagiti amin nga dawat mo impaymon ket naawat min gaputi kinamanagayat ken kinamanagayat mo ti tunggal maysa kanyami. Bendisyon met dagiti kakabsat mi nga da kadagiti online, agyamang kami kadagiti sagsagot da, agyamang kami kadagiti presensya da sa dinuman kadagiti naduma-duma nga dipaar iti pagilyan mi ken kastamet kadagiti naduma-duma nga paset ti lubong o apo, agyamang kami ti panakipaset da ket agtultuloy memet nga kidawem mi o apo ti panang bendisyon mo ket pakawanen na kami kadagiti amin nga nagkurangan mi kas pamakawam mi met kadagiti nagkurang nagbidot ti tunggal may sa kanyami ket mapakawam mi met isuda gaputa da kami ket pinakawan mo o apo. Wen apo sika kadi ti may tag-ay sika iti pagyamanan mi sika ti Diyos mi kuma kadagiti bibiyag mi. Dagito iti dawat mi itinaga ni Jesus nga manubot mi. Amen. Amen. Amin panagdayaw iten tayo ken kuana ti Diyos Ama Espiritu Santo ti Diyos Amay maysa nga apo
kakabsat ken Kristo, nalpasin ti gimong tayo, ngem ti panagserbi tayo kitag tultuloy. Ket intay panagserbi ken Kristo, ket ti lubong nga nangibaunan na kanya tayo, ti agtultuloy nga kapya ti ipaay ti Dios Ama, kat ti tunggal maysa kada tayo. Ti manangisalakan nga ayat, ti bugbugto nga anak na ni Jesu-Kristo, ti ipaay na ti tunggal maysa kanya tayo. Ti panangtarawidwed ti Espiritu Santo, ti agnanayon kadagiti biag ti tunggal may sa kanya tayo. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen.